Bapa nande turang senina, mari ras kita ertoto pe kita ngaloken Kata Dibata i bas ban PJJ-nta tanggal 28 Maret seh 3 April 2021. Bapa si ni Surga, aloken kami kebenaren KataNdu, sampati kami arah gegeh kuasa Kesah Tuhan si Badia, maka ngasup kami ngantusi KataNdu gelem kami ras pe ipakeken kami. I bas Yesus Kristus Tuhan kami. Amin. Bapa nande turang senina, si jadi tema i bas bahan PJJ-nta tetep wari erberita, emkap i bas Masmur 19 ayat 1 seh 9 dalam rangka perayaan hari ulang tahun kategorial. Senina ras turang, rikutken Alkitab edisi studi. Masmur 19 si jadi ogenta sendah, termasuk ku bas jenis Masmur pujian, si mujiken kepentaren ras undang-undang Dibata. Adi pujian ningen berarti Masmur 19 enda iendeken. E maka i bas kesempaten enda, mari radu ras sioge Masmur 19 i bas pusuhta sekalak-sekalak. Iher sibegiken rekonstruksi musik ras melodi Masmur enda, si rusur iendeken i bas rumah pertoton kalak Israel ndube. Mejile akap kami adi sioge sada perikop, ayat 1 nari seh ku ayat 15. Kitab Masmur e me kitab si penting man bangsa Israel, sebab kitab e merupaken kitab ende-enden bage pe kitab pertoton si wajib ipergunaken i bas kebaktin-kebaktin. Banci kataken adi la lit kitab Masmur, maka kebaktin-kebaktin la banci laksanaken. Tapi labo terjeng je saja, kitab enda pe rusur ipergunaken secara pribadi, guna reh bagesna kinitekenta man Dibata. Erkiteken melala bagin i bas kitab enda hasil refleksi pribadi kalak si erkiniteken, si tuhu-tuhu ngejapken kerehen ras penampat Dibata i bas erbage-bage pergumulen kegeluhenna. Secara khusus i bas ogenta sendah, Masmur 19 ayat 1 seh 15, banci sibagi ku bas dua bagin si sifatna deduktif, e me i bas pernyataan si sifatna umum nari ku pernyataan si sifatna khusus. Bagin si pemena e me Dibata si petandaken diriNa secara umum man kerina isi doni enda alu tinepaNa. Benaken ayat 1 seh 7, bagin si peduaken e me Dibata si petandaken diriNa secara khusus man bangsa Israel, bage pe man kerina kalak si tek man baNa alu undang-undangNa. Enda benaken ayat 8 seh 15. Bagin si pemena igejapken pemasmur, Erpalasken kinitekenna man Dibata, maka langit, awang-awang bage pe matawari la erngadi-ngadi suari ras berngi, ncidahken kemulian Dibata arah ndalanken fungsina, alu tutus guna kelangsungen kegeluhen si mehuli man kerina isi doni enda. Ertina si pemena lebe, aminna pe langit, awang-awang, matawari la banci ngerana ntah pe melasken kata bagi kita manusia, tapi tetap ia erberita kerna kemulian Dibata secara konsisten dan berkelanjutan. Semakana kehadirenna tuhu-tuhu ernanam mehuli man kerina isi doni enda. Si peduaken, Dibata si sembah pemasmur e me Dibata si labo saja ngkelengi kalak si tek man baNa, tapi pe ngkelengi kerina isi doni. Bagin si peduaken sue ras judul perikop i bas Alkitab Bahasa Indonesia, maka kemulian ntah pe keagungen Dibata icidahkenNa secara khusus i bas undang-undangNa. Undang-undang ntah pe Taurat enda me pengajaren kerna kepentaren, bage pe perentah-perentah Dibata. Rikutken ayat 8 seh 15, maka kepentaren bage pe perentah-perentah Dibata e mereken gegeh si mbaru ras pengertin si tuhu-tuhu, mereken keriahen, mereken keadilen ras kebenaren, jilen asangken emas ras tebun asangken teguli si ntebuna pe. Erkiteken enggo inanami nggeluh ndeher ras Dibata, janah enggo nanamina upah kepatuhenna nandangi undang-undang Dibata, maka pemasmur pe erberita kerna kemulian Dibata sekaligus mindo penampat man Dibata gelah pegegehi Dibata guna tetap patuh man baNa. Ertina i bas bagin si peduaken Masmur 19 enda, iajuk kita gelah si pemena lebe tuhu nggeluh ndeher ras Dibata. Si peduaken patuh nandangi kepentaren bage pe perentah-perentah Dibata. Sabap memang tuhu kepentaren ras perentah-perentah Dibata e mereken kerina si mehuli i bas kegeluhenta. Adi sibandingken ku bas 2 Timotius 3 ayat 16, kerina si tersurat i bas Pustaka Si Badia rehna i bas Dibata nari, janah erguna i bas ngajari kalak kerna si ngena ate Dibata, mandang si lepak, pekena si salah dingen erguna i bas mereken pedah-pedah gelah nggeluh alu mehuli. Si peteluken, iajuk kita gelah erberita kerna kemulian Dibata i bas geluhta si tep-tep wari, alu tetap mindo gegeh i bas Dibata nari. Tema si seh man banta i bas PJJ sendah e me tep-tep wari erberita, i bas rangka perayaan hari ulang tahun kategorial. Ngataken bujur kita man Dibata erkiteken enggo lit lima persekutuan kategorial si lit bas gerejanta, e me KKR, Permata, Moria, Saitun, ras Mamre. Kerina persekutuan kategorial enda kap kami iutus guna erberita kerna kemulian gelar Dibata. Ertina erberita enda labo ibatasi usia, kerina kita iutus Dibata guna erberita, emkap Berita Si Meriah kerna kemulian Dibata. Pendeta Dr. Robi Chandra, akap kami banci nambahi pengangkanta, gelah banci kita ipake Tuhan i bas erberita. Ikatakenna i bas salah sada ceramahna nina, si pemena lebe arus kita mengalami perjumpaan secara pribadi ras Tuhan. La mungkin kita nehken Berita Si Mehuli kabar keselamaten adi langa sialami secara langsung keselamaten e. Si peduaken, pengalaman ndeher ras Dibata mabai kita ku karakter meteruk rukur. Sisedari kita ise kita i lebe-lebe Dibata, emkap manusia erdosa si enggo ialemina, tapi ipake Dibata kita guna nehken Kabar Baik. E maka labo kita si nitonjolken i bas erberita, tapi tetap Tuhan si muliaken. Si peteluken, harus siap kita guna iperobahi Kata Dibata. Bagi pedang bermata dua, firman Tuhan mengubah duana. Subuk kita si ngelumbakenca, bage pe si ndengkehkenca. Si peempatken, megermet ntah pe peka kita nandangi bimbingen Kesah Si Badia. Kesah Si Badia si banci membimbing kita ku waktu si tepat, guna kita nehken Kabar Baik. Janah Kesah Si Badia si pengasup ras pegegehi kita i bas kita nehken Kabar Baik e. Si terakhir, tetap kuasa Tuhan si erdahin i bas kekelengenta si ngaloken Kata Dibata. Soal alokenna Yesus Kristus jadi Juru Selamatna, e me pendahin Kesah Si Badia ras kalak si layani kita. Jadi ula kari jadi bebanta, dikenca kedungenna la nari ipilihna Yesus Kristus jadi Juru Selamatna. Erberita kerna kemulian Dibata kap kami enggo jadi tugas tanggung jawabta selaku kalak si erkiniteken man Dibata i bas Yesus Kristus. Erberita kerna Berita Si Meriah, berita keselamaten arus silakoken secara holistik, labo hanya secara verbal i bas pengerananta, tapi pe i bas caranta rukur, caranta menyikapi erbage-bage si terjadi i bas geluhta, bage pe teladan perbahanenta, kapan pun, di mana pun, dan dalam kondisi yang bagaimanapun, kita harus tetap bersaksi tentang kemuliaan Tuhan dalam Yesus Kristus, Dibata si mpegegehi kita. Ras kita ertoto. Bujur Tuhan, i bas paksa enda enggo aloken kami kataNdu. Pegegehi sampati kami, Bapa. Maka bagi pemasmur, ia erberita, bagi matawari, langit, awang-awang, erberita ia kerna kemulianNdu. Maka kami pe ngasup erberita kerna keleng ate kuasa Tuhan si enggo aloken kami. Ise pe kami la erndobahen. Gegeh Tuhan tetap nampati kami. I bas Yesus Kristus ertoto kami ngataken bujur tetap man Tuhan. Amin.